Шумбрат уледе! Шумбра ульть, вечкевикс ялгай! Пирюкш марто седе вадрясто, келя, маряви. Эно, шумбра ульть, вечкевикс ялгай, кода свал, ушодтано таргочинь кортамотнень мон, Боляень Сыресь. Течи 25-це чи умарьковонь. Ушодомсто ёвтан кулядонть, паряк тон содат теде. Кулось минек арневть инязоромок Кшуманцянь Пиргуж. Калмиек сонзэ Игнадвелесэ калмазырьсэ. Сакшность эрзят, эрзятнеде ульнесть 35-шка, ведьгеменьшка, а седе ламо. Чарькодеви, мейс истя? Ломантне пелить. Малавиксэнзэ кортасть, келя, тенст эзть мере вельтямс кандолазтнэнь эрзянь коцтонть. Нама, те коцтонть лангс ламот течи кортыть кирдивийтнень лездыцятнеде, те, келя, фашистэнь коцтось, а ульнесть шкат, зярдо коцтонть ало аштесть Меркушкин, Тултаев, лиятнеяк. Мейс истя? Сынь, кода меремс, эзть ульне седе вадрят се шкатнестэ. Сынь улесть а истят виевть. Сынь эзть кенере сестэ кардамо, вана седе тов, зярдо кирдивиесь саизе весе кедензэ алов, минек меельце раськень озксось ютась, тосо вейкеяк раськень коцт арасель. Эно кодат арсемат вана Пиргуж инязоронь тоначив туемадонть? Аламот течи путыть алкуксонь питне сонензэ. Аламот чарькодить, кодамо сон покш тев тейсь. Минь, минек Советэнь Союзонть перть, вана минек тонавтымизь ваномо геройтнень лангс, кода меремс, советэнь койсэ. Кода те? Вана саить та-кодамо ломань, моли героизация, мейле те героесь теке валаня, эрьва ёндо сон иневанькс. Истя а эрси, ялгай. Ломантне весе, кода ве ёндо вейкеть, лия ёндо эрьва кодат. Героесь те ломань, кона мусь вийть та-кодамо шкасто, та-кодамо таркасо теемс покш тев. Вана истямо покш тев тейсь Кшуманцянь Пиргуж, кона 20 иеть ульнесь инязорокс, кочказель инязорокс. Мейсэ сехте покш сонзэ тевезэ, сон эзизе максо прядомс, лоткавтомс те вана эрзянь тевенть, эрзянь важодеманть, эрзянь кортамотнень. Те ульнесь кирдий ломань. Кирдий ломань, рузокс те державный человек, государственный человек, а эрзякс ёвтан истя, те ульнесь ломань, конань арсема коезэ ульнесь кирдиень, кирдий арсема кой. Мон ёвтнинь течи, зяро саты шкась, минь ловнотано Эрьвезентькак течи седе тов, ансяк ули мелем ёвтнемс аламодо Пиргуждо, чарькодемга, кие сон истямо ульнесь. Мон содан, улить ломанть, конат покордазь, истя, кода меремс, ваныть лангозонзо. Улить ломанть, паряк, зярдо сынест марявсь, сон пек верьга вайгельсэ мартост кортась. Те эрямо, эрьва ломаненть эсензэ асатыксэнзэ, асатыксэнзэ эрьва ломаненть эсензэ вадря коензэ, вадря ёнксонзо. Минь вастовинек кавто тёжа, ну, мон содылинь те ломанденть, вастовинек минь 2008 иестэнть, мон сынь Саран ошов, совинь тов редакцияс, минь мартонзо кортынек. Мон чарькодия, мон а маштан кортамо эрзякс, мон а кортаван эрзякс, валтнэ а муевить, монень ульнесь визькс, мон арсинь, мон маштан. Снартнинь кортамо рузокс, Пиргуж мерсь, а эряви, а эряви, кортак эрзякс. Кортак эрзякс, кода маштат, седе тов тонадат, кортак. Мейле та-кода мольсь кортамось, кевкстимим, косо мон эрян, мон мерян, эрян Украинасо. Сестэ сон мерсь, вант, тон эрят Украинасо. Эряви чарькодемс, мезе вана, мезе вана украинань раськенть истямозо ули, мезе сон машты, мейс сон истя кеместэ, виевстэ ашти эсь раськенть кисэ, эсь келенть кисэ, истя вадрясто содасазо эсь эрямопингенть. Ну, мон сестэ эзия чарькодть, мон арсинь, ракаль тензэ, панжинь валонзо, раказь мерян, ну мезе мон карман якамо Киевга кевкстеме, кода мезе ломантнень. Сон эзь раказеве, сон мерсь: а истя, а истя. Сон мерсь: тонеть эряви тонавтнемс украинань келентень. Улемга те келесь теке тонь тиринь, вадрясто кортавлить украинань кельсэ. Тонеть эряви ловномс сынст валморост, кунсоломс сынст морост. Зярдо тон авардезеват, рангозеват украинань мородо, винадо апак симе, тон тонсь чарькодьсак, мейсэ украинань виесь, раськенть виесь. Мон тонавтыя келенть. Ламот кортыть, мон содаса сонзэ ламо Украинань масторонь ломантнеде седе вадрясто. А пек вадрясто монь койсэ, ансяк истя кортыть. Мон рангозевинь украинань мородо, зярдо Майдансо, вана зярдо калмасть неть чавозтнень, зярдо морасть те моронть «Пливе кача». Мон рангозевинь. Мон ульнинь, кода меремс, аволь эйкакш. Мон рангозевинь. Монень эзь ульне визькс. Перькан аштесть ломанть, а весе рангасть, ламот рангасть. Мон чарькодия, мейсэ украинань раськенть виезэ. Украинань раськенть виезэ лия ломаненть кемемасонть, вакссот аштицятнень кемемасо, шабрантень кемемасо, те эсь эрямопингень содамосо, эсь келень вечкемасо, эсь келень содамосо, эсь моронь морамосо. Те минек течи а саты раськентень. Зярдо ледстинк, зярдо минь меельцеде морынек вейсэ, ледстик вейсэ, вана пурнавсть эрицятне. Зярдо ульнесь инаугурациясь Киевсэ, тев сакшнось Кшуманцянь Пиргуж, минь ламо кортынек, якинек Киевошка. И вана ве таркасо сон неизе, кода кото цёракат украинань морасть, украинань морот. Озасть, морасть, морсесть. Сон кувать аштесь, аламодо а час аштесь вакссонзо. Мон аштинь удалонзо, учинь, сон кунсолось. А мейле токадия, мерян, Пиргуж леляй, эряви молемс. А мон неия, сонзэ сельведть чудить. Мон мерян, мейс тон рангат? Сон мери: зярдо учови а учови шкась, зярдо эрзянь цёратне истя вана винавтомо озыть, ченькстэме озыть, эрзянь моронь морамо. Вана те мезе минек а саты. Пиргуж лангс улить покордазь, покордыцят, кода меремс, ломанть, конат ловить эсь прянть покордазь. Лиясто сон ульнесь, ну, кода меремс, аржав вайгельсэ кортась, ансяк сон кортась видечиденть. Зярдо монь кочкимизь инязорокс, зярдо Татьяна Ларина сайсь кедьстэнь интервью, лемдсь инязорокс, мон меринь тензэ: мон а карман манчеме эрзятнень. Минь анокстано течи, ванды, паряк, карматано сёрмадомо, кортамо, башка пшкадема инязоронть кулома, Арнильд инязоронть куломадо. Сон карми рузокс, сон карми рузокс. Мон а ёвтасынь валтнэнь тосо, конатнень ёвтасынь течи тонеть. Минь аламодо эзинек ёмавто раськенть. Раськесь, раськесь арась. Кадовсть сулейть, тесэ-тосо сулейть ломанень. Ансяк минь лоткинек кемеме вейке-вейкенень. Теке рузт. Рузтнэ, вана лиясто арсить, мейс рузтнэнь кияк а вечки. Рузтнэ сынь сынсь эсь прянть а вечксызь, сынь шабранть а вечксызь, вейсэ важодицянть а вечксызь. Ванынк, ванынк перька, косо те вечкемась. Ансяк минек аволь ансяк берянь ёнксось ули. Вана сюконямот Пиргужнэнь, вакссонзо аштицятненень, минек ванставсь эрзя раськень айгемась. Минек течи улить ломанть, конат арсить кирдий койсэ, арсемаст кирдий койсэ. Кода Пиргуж. Те Пиргуж так ули мерсь, зярдо минек эзть нолда Угрань масторов конгрессэс. Моледе тов, моледе кавоненк тов, тееде вана истя, истя, истя. Сон содась. Те Пиргуж ушодызе тевенть, вана монь кочкамонть, инициативанть. Мейсь? Сон сестэ чарькодсь. Юты знярыя шка, аламо шка, мезеяк а кадови эрзятнень кедьсэ. Истя теевськак. Кулялопанть нельгизь, фондонть нельгизь, лиякс лемдизь. Ансяк течи минек эрзятнень улить инязорось. Кодамо аволь уле, нолдынк чумо, меля кеж кирде, кодамо аволь уле, ансяк кочказь инязорось, ули секретариатозо, улить информациянь куро, ули од валонь куро, ули видечинь куро, ули атянь эземесь, кона важоди. Эрзятне ютавтсть промкс Эстэнь масторсо. А маряви, тевесь кодамо, кодамояк лия раське истя эзь, ну, вана ойратне конгресс ютавтсть минек лангс молиця. Эрзятне эрить. Течи ули эрзянь организациясь, меремс истя. Те теизе Пиргужка. Мейстэ учодомс, мезде учодомс. Ушодомс. Ушодомс мон арсян эряви эрзянь мельденть. Тынь марсиде, тон марсить, эрзянь мель, эрзянь кель, эрзя мастор. Минек весе ули вадрясто, вансак. Ансяк минек эряви вельмевтемс тень весень, весе вейсэ, мартот, ялганть марто. Кемемга эрзясь лия эрзянтень. А истя эрси ансяк сестэ, зярдо тон тонсь, тон тонсь ветят прянть истя, кемемга тонеть лиятне. Сестэ ушодомс. Эряви кемемс, минь теке стявтсынек эрзя масторонть. Зярдо монень мерить Россиянь Федерация зярдояк а калады, мон кевкстнян, вана тон Советэнь Союзонть арсить кода? Союз нерушимый, морсесть ломантне, калат. Минек эряви морамс эсь моротнень, минек вадрят моротне, ансяк ледстямс эряви. Ледстямс ломантнень эрямо пингестэ, конат сёрмалесть неть моротнень, валморотнень, ёвтнематнень, ловномс эрзят. Минек эряви велявтомс вейке-вейкенень кемеманть. Вана те сехте покш тевесь. Минек эряви ледстямс эсь эрямо пингенть, а минек эрямо пингесь, кода меремс, ули мезде ледстямс. Ансяк сон кекшезь, вана История государства Россиясо ёвкскесэнть. Вана умарьковсто улить кавто тевть, конат вейкесь ульнесь 1377 иестэнть, омбоцесь ульнесь 1626 иестэнть. Чарькодевсть тонеть цифратне? Ванык, тонавтык, тонавтнек. Эряви чарькодемс, те минек келесь. Кортан, ули шкамок, ули. Кортан теде ветешка минутат. Мейле ловнотано Эрьмезенть. Васенце тевесь ульнесь омбоце умарьковонь чистэ, 1377 иестэ. Мон карман нурькинестэ, тон ванык тонсь. Те тевенть лемезэ рузокс «Пьянское побоище». Содамга ёвтан, арась вейкеяк летописень оригинал, кемготово иеде седе сыре. Секс неть весе ёвтнематне сынст сынь мейле ульнесть сёрмадозь. Вана мезе рузтнэ кортыть. Келя, вете князень ушманвийть мольсть кежень пандомо булгаронь ханствантень. Те а пек чарькодеви, булгаронь хан, булгаронь масторось ульнесь, ну, тосо сёрмадозь булгаронь масторонтень. Булгаронь масторось ульнесь изнязь, зярдо ордась сась. Ну, теке, вете князень ушманвиесь тусь минек ёнов, эрзя мастор ёнов. Келя, кежень пандомо. А сынь а ёвтнить, а теде икеле сынь якасть аволь кежень пандомо, а нарьгамо. Сынст тосто панизь, ней молить кежень пандомо. Вана, мольсть, пачкодсть неть вана оескась, ушманвийтне, Пьяна лей чирес, Пьяна лей чирес. А мейле кармасть, кода мерсть тосо сёрмадозь летописьсэнть, решили погулять. Погулять, кармасть идем ракшатнень леднеме, симеме, мезе тосо ульнесь симемс, сестэ симсть, мон а содан, медь та-кодат иредемга. Ансяк погулять, кода сестэ гуляли неть вана Московонь ялгатне, теде пек вадрясто сёрмадсь Пушкин, те кона сынст всё. Мон вана ловноса рузокс сонзэ, кода сынь чарькодсть, мезе истямось погулять. Те сказка о спящей царевне Пушкинэнь. Перед утренней зарею братья дружною толпою выезжали погулять, серых уток пострелять, руку правую потешить, сарацина в поле спешить, или башку с широких плеч у татарина отсечь, или вытравить из леса сарацинского черкеса. Тон кунсолат мезде кортамось. Те ванькс ведень шовинизма. Татарину башку отсечь, сарацина спешить, лишме каямс, алашасто каямс, таргамс, ноцковтомс. Вытравить из леса пятигорского черкеса, черкестнэнь каршо сядо иеть тюрсь рузонь империясь, изнясь миллион ломанть черкест, адык. А теде вана истя кортыть. А вана чарькодть, зярдо улевель сёрмадозь там русского таго мезе теемс, русскому голову, пря, рузонтень пря печкемс, таго мезе истямо сёрмадомс. Улевель те косояк сёрмадозь. А те вана Пушкинэнь валморонть, ёвкскенть, течи мультикть ульнесть, эйкакштненень невтить, тосо вана эйкакшпиресэ. Кода те секс касыть истят шовинистнэ. Конат верде алов ваныть лия раськетнень лангс. Ванынк, ловнынк. Эно, вана пачкодсть сынь тов, кармасть гулять. Мейле эрзятненень те эзь вечкеве. Састь эрзянь ушмантнэ, бангизь весе, кие пьянасо ваясь, кие оргодсь. А кода тень, кода ёвтни рузонь историктне, мезе тосо ульнесь? Сынст келя улить кавто версияст. Вейке версиянь кувалт те сынст Арапшах, Арапхан чавинзе, те ульнесь хан истямо ордасо. Лия версиясь, эсь койсэ арсемась, те келя Мамаень ушмантнэ чавизь неть вана князень ушманкуротнень. Ансяк кодаткак документт арасть. Мон арсян, сехте, кода меремс, виде версиясь, конадонть сынь а ледстнить, те эрзянь ушманвийтне сынст чавизь. Содат мейс мон содан истя? Ютась ие, сынь пурнасть одов, мольсть кежень пандомо те вана пьянонь побоищанть кисэ. А кинень сынь мольсть кежень пандомо? Арсят Арапшанень, Арапшахнэнь? Арась. Мамайнень мольсть кежень пандомо? Арась. Эрзятненень. Ки тосо сынст пансинзе, ки сынст тосо маштынзе, сетненень сынь тусть кежень пандомо. Вана истят тевтне. Логикась сон важоди эрямо пингесэяк. Те вана вейке тев, конанть минек эряви ледстнемс умарьковсто. Умарьковонь омбоце чи. Эряви теде ловномс, эряви вешнемс, эряви муемс видечинть эрямо пингесэнть. Кода? Кснавонь-кснавонь, валонь-валонь, тевень-тевень. Омбоце тевесь, конась эряви ледстямс, те сюмордома чи, те нусманя чись, те умарьковонь 20 умарьковонь 29-це чистэнть, 29 августа, ёвтаса тонеть, 1629 иень, 1629 год, ульнесь кардазь меельце эрзянь кирди раськень озксось. Кодамояк информация теде башка арась, кода сон ульнесь кардазь. Ансяк теде мейле минек эзть максо пурнавкшномо. Лия ёндо мон марсинь, те ульнесь ломань чавома марто, те ульнесь сестэ минек весе неть виртне ульнесть керсезь се таркасонть, косо ютакшнось раськень озксось, а раськень озкстнэ ютавтокшность вирьсэ, а течи ванынк Чукало маласо велесэнть, косо озксось ютавтови. Виресь кавтошка сядо метрат, седеяк ламо. Арсян, а икеле тосо кайсь вирь, те вана лейненть чирева. Те вана омбоце тев, конадонть эряви минек ледстнемс. Минь сёрмадынек эрьва кува, кода лемдемс те чинть. Тосо цёратне сёрмадсть сюмордома чи, Кежень, кежень чи, ну, те весе а истя, ну, кежень, кежень, кежень чи, и не кежень чи, день гнева, ну, эрьва ие тон ледстнят, эрьва чи тонь гнев вечисто, те а моли истя молем. Эряви вешнемс, кода ледемс се чинть, те чинть минь карматано тешкстамо. Мейсэ прядса кортамонть те вана Пиргужонь калмамодонть? Минь чарькодтяно седе тов, кодамо сон ломанекс ульнесь. Мон арсян, Саран ошсо карми стявтозь кеврунго Пиргуж минек армия инязоронтень. Аволь ансяк Пиргужнэнь, карми стявтозь кеврунго Йовлань Олонень, карми стявтозь кеврунго Наткиннэнь, карми стявтозь кеврунго ломантнень, конатне, конататнень ламот а ловитькак истямо ине ломанькс. Ёвтамга Александр Тикшайкин. Течи ламот а содытькак, кие те истямо. Те се, кона сёрмадызе Эрьмезь, ой, нолдык Урозкеть киниганть, книгиненть. Муик, ловнык. Урозкеть. Тосо видестэ сёрмадозь. Секс сон истя эрямозо прядызе нужачисэ. Вадря. Ловнотано седе тов Эрьмезенть, ялгат. Ванды сёрмадсынек пшкадеманть рузонь кельсэ. Теске путсынек каналсонть. Ванынк, ванык, кунсолык. Эно ловнотано Эрьмезь. Ней чарькодевсь, мон арсян, кие кунсолы, чарькодевсь, мезень кисэ Кулдуркаевнень макссть вана 20 иеть кирдеманть концлагерьсэ. Мейсэ прядынек минь? Эрьмезь салызе Котовань, эрить вейсэ, а Пурейша мольсь рузонь чирязонть, чарькодия, чарькодиде, сестэ те рузонь чирязонть рузокс кияк эзь лемдя, сестэ те валось арасель се минек таркатнесэ. Рузонь валось сась ниле-вете сядо иеть ютамс, ютамодо мейле. Мольсь рузонь Московонь чирязонтень, тосо Иван а сон сонзэ лездась, кучсь ушмо вийть эрзятнень каршо, ловнотано. Кода сырги рузонь чиняз эрзя лангс, пурны оесканть колмо масторонь, теке вирь пурнась. Сонзэ ойскасо мокшоткак ульнесть ды рузткак ульнесть. Ды ульнесть невак ламо половецт. Сыргасть ве пельде ёнксось чопотетсь. Молить вейке чи, пултыть ве веле. Молить омбоце, кеменьшка пултыть. Палыть велетне, ведьсэнтькак пият. Рангить аватне, рангить эйкакштне. Пилеваряткак эйстэст куш потлик. Сынь чавозь чавильть ды мартост саильть. Тейнекшнесть сельведть Сурась ланга чувтт. Эрзянь сельведте лейтне пешкелесть. Вай, те таркасонть велявты ёвксось эрзянь сельведекс. Тееде, цёрат, тееде, ават, Верепазонтень паро сюконявкс. Тееде сень кис, мекс эзь сав тыненк эрямс се шкастонть. Пурнынзе Пургаз весе эрзятнень, вансы, а сатыть эйстэст аламо. Теемс а мезе. Кучсь сон ёвтыцят лия масторов виень тердеме. Тосонь ломантне вельть пек а капшильть. Колмо ковт ёзасть сярков човонест. Пельиень туро сиев кутьмерест. Мейле та-кода вечиняс мейле та-кода вечиняс пачколесь, варштась рузтнэнь лангс, новольсть понксонзо. Тандадсь, талакадсь ды мекев оргодсь. Нусмакадсть эрзят, теевсть сумборят. Мелявтыть эськаст, виест а саты. Кортыть салава ды эсь пряст сюдыть. Ансяк ве Пургаз прянзо а сюды. Пурны тюрицят, тенст кедьёнкст ёры. Ды Эрьмезь меньгак мелькс а мелявты, яки пеедезь, вешни налксемат. Мусы Котовань, састо паласы. Сон катка левксэкс налкси мартонзо. Пеень чикордазь тюрьмань шканть учи, раужо толсо палы седейзэ. Тесэ мон аламос лоткан, тесэ улить валт, конат чуросто вастневить. Ну, потлить, мон арсян, содат, те содави валось, потомдыть, затыкают. Сярков, сярков те вельтязь. Пси велькссэ вельтязь, ну, это гниды, воши. Пельиень туро, истя кортась, пельиень туро, иень туро, в течение полугода. Вастовсь вал сумборят, те нусманят, кедьёнкст ёры, кедьёнкс те тюрема пель, тюрема пель, тюрема пель, кедьёнкст. Ули теде башка вал, тюрьмазо, мон марсинь, тюрьмазо, те таго мезе, тюремань, ансяк эряви а пек сеедьстэ сон путови тевс. Ловнотано седе тов. Эрьмезь тейсь торо ёндолдо валдо, парсте човизе, пштинзэ варчизе. Торонть пштинзэ трокс чова черь каясь, кода каизе, чересь прась кавтов. Мейле тейсь Эрьмезь налонь нолдтнема: нолдась вейке нал — пезнась ве тештес, нолдась омбоце — колмонь пачк ютась. Теке эрявкшнось ансяк Эрьмезнень. Мольсь сон аванстэнь, тензэ сюконясь. Сонзэ икеле кортась туемстэ: Вечкик Котовань, иля авардькшне. Кирдить сельведеть, стяко илить валт. Ознок монь кисэ чаво паксясо, чаво паксясо кадонь кудосо. Авазо тензэ кортась авардезь: Ульть тень салмуксокс, пезнак седейзэнь ды сянгордт тосо оймень таргамсто. Палызе Эрьмезь сыре аванзо, мейле Котовань кедте кундызе, варштась, а кемезь сонзэ сельмева, мезеяк эзь муй, зярс сон эзь вано. Котовань мельс те суронь кондямо. Парсте палызе ды кармавтсь тензэ: Иля мелявто, иля аварде, салов сельведеть монень пачкодить, чеменькс теевить, валдо торовам тором ажии, сеске чавсамизь. Мейле зепстэнзэ таргась пшти пеель, весемень пингстэ чочкос сялгизе. Пиле марямга сёлгомсто мерсь. Пиле марямга сялгомстонзо мерсь: Петнидеряй ведь те пшти пеельстэнть, мереде мондень, кармась сиземе. Пургиндеряйть верть пееленть эйстэ, мереде, чавизь кулозь Эрьмезенть. Сюконясь Эрьмезь сыненст кенкш лангсто ды сыргась вейке нолдык чумом, арсян, сизинь. Сюконясь Эрьмезь сыненст кенкш лангсто ды сыргась вейсэ эрзятнень марто. Тесэ минь лоткатанок, мейсь шкась ютась, минь арсетяно 30 минутадо седе ламо а ютавтомс истят вастоматнень. Тесэ ванстовсть валтнэ чуросто вастовицят: торо, меч, арсян, ламот течи содасызь, торо, меч. Налонь нолдтнема, те лия ули лемезэ, налчирьке, налчирьке, лук, оружие. Сянгордомс те сэредемс, пезнамс седейс сялго ладсо, те сянгордомс, истя кортыть. Чеменькс ржавчина, аржи, ношкалгады. Аржи, ношкалгады. Минь седе тов, Эрьмезесь апак прядо, седе тов ули мезде ловномс. Ялгат, сы таргочистэнть минь ютавтано кода свал. Иляк истовто, мезде кортынек ушодомсто. Миненек эряви пурнамс вейс, мейс, мейсь. Минек эряви идемс раськенть. Ну, кода, та-кода политикадо тесэ кортамс алтакшнынек а кортамо, теке савкшны кортамс. Весемезэ перьканок те политика. Лездат кирдивиентень политика, кочкат президент политика, молят каршо теяк политика, ве мельсэ мартонзо теяк политика. Политикась те эрямо. Теде башка иля истовто сеть кезэрень шкатнестэ Римсэ, тосо Грециясо политикасо политикась эзь максо совсеме ансяк уретненень, рабам, важотненень, вардотнеде. Валт улить эрзянь эрьва кодат, раб валось, вардо. Мейсь вардонтень а эряви политикась, мейсь а эряви? Сонзэ ули азорозо, азорось невтьсанзо мезе теемс, невтьсазо косо, кодамо ужосо тосо уголсо удомс, ёрты кши сускомо. Мезекс сонзэ политикась? А ломанентень, гражданинэнтень политикась пек эряви. Шумбра ульть, Эрьзя. Вастомазо.